Fundação da Graça de Deus liuhusi Institutu Siénsia Saúde realiza kompetisaun drama teatru língua portugeza ho tema Aventura da Língua Portuguesa hodi komemora aniversáriu ICS nian ba dala 14, ne'ebé sei monu iha loron 17 fulan Outubru tinan 2025. Iha entrevista, koordenadora drama teatru informa, inisiativa ICS nian ba kompetisaun drama teatru língua portugeza ne'e atu haree estudante sira-nia kapasidade uza língua portugeza iha prosesu aprendizajen no fatin públiku. Durante ne'e ami-nia esforsu, to'o ba ohin loron maka ami-nia atividade drama teatru nian faze finál mak ohin loron, no termina ona ami-nia drama nian, no mós sei kontinuasaun tan kona-ba iha kanta solo nian. Ba manán-na'in nian, iha ita ba faze, dehan katak hetan iha primeiru lugár, segundu lugár, no terseiru lugár. Primeiru lugár hetan osan montante 750, no segundu lugár hetan 650, no terseiru lugár hetan 500, no sira hetan mós piala. Ami fó netik hanesan ita dehan memória ida para sira mós bele hanoin iha tan fila fali katak iha momentu tinan ida-ne'e katak sira hetan piala ho montante osan ne'ebé mak ami sei fó surpreza sira iha dia 7 Outubru. Ita hatene katak dala barak ema uza Tetun, maibé tanba ICS nia hakarak halo mudansa uitoan kona-ba drama teatru tenke uza língua portugeza para ita bele haree to'ok ba oin ne'e oinsá, mudansa ka lae. Maibé ami halo no iha mudansa duni ba língua portugeza. Durante ne'e ami haree sira iha domina kona-ba sira ninia fraze sira, maibé liafuan balu ne'ebé mak sira haluha. Tanba ho ema ne'ebé maka nonton entaun halo sira grogi, maibé sira koko atu bele aprezenta tuir buat ne'ebé mak sira hatene, no sira bele halo duni iha momentu ne'e. Ekipa júri apresia ba estudante sira-nia kapasidade hodi implementa uza língua ofisiál iha kompetisaun ba drama língua portugeza. Ita iha kritériu sira ne'ebé ita-nia komisaun organizadora estabelese, iha kritériu haat ne'ebé normalmente iha kritériu sira ne'ebé sira tuir. Iha kompetisaun ida-ne'e, liuliu kompetisaun teatru ne'e, iha kritériu haat. Ida mak ba pronúnsia língua portugeza, ida seluk mak kona-ba sira-nia vestuáriu, ida seluk mak kona-ba sira-nia kriatividade, ida seluk mak kona-ba sira-nia asaun sira-ne'e tuir duni liafuan sira ka lae. Portantu, kada kritériu sira-ne'e, júri sira sei avalia normalmente, iha júri na'in haat ne'ebé sei halo avaliasaun ba ida-ne'e. Kada kritériu sira-ne'e reprezenta númeru ne'ebé la hanesan. Por ezemplu, kritériu primeiru nia hetan valór 40, depois tuirmai 20, 20, 20. Entaun, se grupu balu ne'ebé aprezenta, depois hetan espresaun ne'ebé di'ak, sira halo leitura ne'ebé di'ak, entaun sira hetan notas boot, iha kedas kritériu primeiru sira hetan kedas notas boot, mas depois ba tuir sira hetan, i depois hamutuk ita halo somatóriu ida. Depois júri na'in haat ne'e nia valór sei soma hamutuk i depois dividir por quatro. Estudante sira aprezenta ho di'ak tebetebes. Tanba ne'e maka ha'u orgullu, hanesan júri ida, orgullu tebetebes ba sira-nia esforsu, ba sakrifísiu hotu ne'ebé sira halo. Sira estuda siénsia saúde, maibé sira mós dedika sira-nia tempu atu aprende língua portugeza. Iha fatin hanesan, reprezentante klasifikasaun primeiru, Longuinhos Valo do Rego Belo hateten, maske sai klasifikasaun primeiru iha kompetisaun ne'e, no ba futuru sei kontinua aprende língua ofisiál. Iha kompetisaun sempre manán ho lakon. Tanba ne'e sente orgullu tebes husi ami grupu sai hanesan mellór klasifikadu ka primeiru lugár. Sente orgullu tebes tanba liuhusi esforsu hotu ne'ebé durante ne'e ami semana rua ka fulan ida-ne'e ami prepara husi ami-nia grupu másimu tebes, tanba ne'e mak ohin okupa iha primeiru lugár. Nafatin aprende tanba língua portugés sai hanesan língua ne'ebé maka ofisiál iha ita-nia rai doben Timor-Leste, tanba ne'e nafatin esforsu nu'udar estudante, nafatin esforsu ba oin halo di'ak liután língua portugés ida-ne'e. Entretantu, iha kompetisaun drama teatru língua portugeza, grupu Emanuel sai klasifikasaun primeiru, Perda Norte sai klasifikasaun segundu, no Fero sai klasifikasaun terseiru. Enkuantu aspetus Medosa no Esperansa la pasa iha kompetisaun referida.